aastal 2008 äkki oli detsember, kui me lendasime Samarasse ja Samaras tagasi teel siis järgmine päev pärast mängu tabas meid lumetorm ja tõsine lumetorm ikka. Ja ikka nii tõsine, et kui meil lõpuks lennujaama kohale saime, sest buss otsis ka täiesti võimalust, kuhu ennast parkida või peatuda, mis iganes, sest selle tõeline segadus. See on ka Venemas, on selgelt, seal on segadus sellel hetkel, libedad teed ja väga keeruline üldse aru saada. No, ja kui me sealt bussist lõpuks siis Üllariga, peatreener Üllar Kerda, välja astusime, siis Üllar oli esimene, mis eksid välja astus, ta kadus seda sisust lumme ära. See oli ikka tõeliselt sügav, no Üllar on lühem mees ka ja ma prantsandasin talle selle kõrval järgi ka. No, see oli nagu natuke juba koomiline. Jõudsime siis sinna ootesaali, seal oli ka segadust ja oma jagu ja kuna lumetormidega on ikka nii, et kuna ei tea, kuna lõpeb, kuna algab, siis oli selline jooksev aeg. Ja see osutus mitme tunniliseks, 9-10 tundi ehk, et me olime täiesti nihkes oma asjadega. Samal ajal oli vaja ju sportlastel toituda, see on selge, ja mõistlikult toituda, aga see osutus iga tunniga järjest keerulisemaks, sest kõik asjad, mis buffetides olid, osteti ära. Lähemal oli ka üks pood, kus me käisime siis varusid soetamas ja tegelikult, kuna seal sai käidud ka mitu korda, siis lõpuks tulemus oli selline, et lõpuks oli poes sisust ainult viine vette. Üle asjad olid inimeste poolt ära vastatud. Või oli ka isegi kuskil letis külma muna, aga no ega ta teades kogu seda Venema teemad, siis nad ei pruugi olla just ka kõige, ütleme, isu ära toovad, aga tuli kuidagi hakkama saada. Nii, ja siis mingil põhjusel järskugi õnnestus ikkagi meil see õnnestus, et need piletid niimoodi ümber vaheta, teades, et meil on grupiga tegemist, et saaks võimalikult Eestile lähemast. Meil oli viisa teema ja see oli kohe-kohe kukkuvas. Saime siis Piiteri lennu peale. Aga tegelikult juba sinna jõudse oli selge, et me piirili kuidagi jõua ja venelastel on teatavasti ju väga selgelt, ütleme, seadus selles mõttes, et kui sa oled veel viisaga sees ja tollel hetkel, kui sul viisa lõpeb ja sa oled endiselt Venema piiri peal, me ütleme, ei ole veel piiri ületanud, siis sa sealt üle ei saa ka. Nii et no, olime sellises olukorras, et bussiga ei olnud mõtet enam liikuma hakata. See tähendas seda, et oli kiirkorras vaja leida endale hotell. Leidsime tõenäoliselt oli kell kuskil 2 öösel. Meil oli korralik hotell juba välja valitud, tähendab, eeltöö oli tegelikult tehtud. Neljatärni hotell selline, suitsune, täiesti suitsune ruum, vähekale sellised juba ajalised inimesi oli seal, eks ole, nii kui see teema on. Annab passid asjad ette ära, et jah, palun, kohe saad, teil on kõik registreeritud, võtavad ette, vaatab, vaatab, annab passi tagasi, küsis, aga kuidas ta on selle viisaga. Ma sain, et kell 12 sai see viisa just läbi. Võttis passid ja andis mulle lihtsalt need passid üles, pavandage, me ei saa teid siia majutada. See on nii. Ma nüüd olin sellise olukorras, No ei olnud väga nagu, ütleme siis, väga lootuskiirt, mis meid aitaks ja võtsin viimases hetkes, viimasel edas, võtsin kõne siis selle samale bussijuhile, kes meid sinna sõidutas. Võttu huvitav, oli hästi, et see number oli mul veel olemas seal, mälus ja võtsin kõne ja see vaene mees, see on otsus mõttes, kus ta ka iganes elas. Piiter on suur linn, oli siis mingisuguse poole tunni jooksu või natuke hiljem tagasi. Korras meid peale, mõtles natuke, viis täiesti teise kohta. Ma ei julge isegi hotelli nime enam öelda või oli see pigem hostel tüüpi, kuhu ta meid siis maha pani, kus meid lahkesti vastu võeti ja pundi peale klappisime rahad ära, eks ole, ja saime siis nagu, saime siis kõik siis oma tubadesse ära jaotatud, aga see oli selles mõttes eripärane, et ma arvan, et enamus nendest mängijatest, kellega ma olen kokku puutunud, pole neid sellise tingimuse näinud, kus WC-d on kuskil puntide peale ja ta ei olnud nüüd, noh, tärjedest on seal nagu midagi rääkidagi. Aga fakt on see, et magama me saime ja see oligi kõige tähtsam tollel hetkel. Ja hommikusöök oli ka täiesti tip-top. Mina pidin erinevalt teistest, kui kell 5 saime lõpuks, jah, kuskil kella 5 paiku öösel saime, siis oli 3 tundi võttis see protsess kõik aega, et see on ikka täitsa müstiline, kui nii tähendab järgi hinnata. Kui kell 5 saime kõik magama, siis enne 7, et ma pidin juba olema liikvel, et siis kõik võimalikud dokumentatsioonid oleks antud sinna sisse, kuhu vaja. Eesti saatkond aitas meid väga palju tollel hetkel, Marina Kaljurand. Ja said need dokumentid sisse antud niimoodi sellises lootus, et me saame sellel päeval reedel veel selle reede. Me saame need viisad kätte. See tegelikult on ka mitte tavapärane käitumine. Ja lootuses, et siis on meil võimalik jõuda selle mõne tunniga siis piiri peale ja seal siis rahulikult üle sõita. Probleem oli juba teada, et meid hoiatati ette, et kuna tegemist on reedega, siis võib juhtuda, et kõik ei taha töötada või ei tööta nii, nagu vaja on. Ja pluss
mis loomulikult ilmestas meie meeskonda, on ju välismaalased. See on venelaste jaoks eriti veel selline natukene. No see on nagu teine teema, kus tuleb taas viisast rohkem välja käia ja lisaks omad probleemid sellega seonduvalt. Me sõitsime lõunaks siis lennujaama, selle sama toreda mehed abiga. Ja kuna seal on mingisugune eraldi, kuidas me nimetas, üksus, kellel oli õigused viisasid väljastada, eeldusel, et kõik dokumentatsioon on tehtud ja Eesti saatkond tegi tõesti omalt poolt väga suurepärase töö, oli meie ülesandeks lõpuks passid nagu üle anda ja pisut seda tausta lahti rääkida, kust me oleme, mida me teeme, kuhu me lähme, miks me siin oleme, miks me sellise probleemi ees üldse oleme. No, mis on muidugi absurd, sest tegelikult see informatsioon peaks juba olema varem kohal, aga nii kui ikka. Vene süsteem ja toimiv süsteem. Andsime siis passi üle ja ta võttis ette neid passi nimelt, et viimased välismaalaste passid sinna lõppu. Ta võttis, et passid eestlane. Oh, Litovets. Ah, patsitiga kestones. Läks järgmine USA. Kas te isegi aru saate, mis te praegu soovite, et taate siin poole päevaga viisat saada? Võttis selle passiga kuidagi vastu. Siis võtab viimased Georgi siin saatse passi. Gruusiin. Võrstu eest on see vapsie, noh, siin kui oli neid sõnu isegi ütles, kas te ise ka aru saate, mida te meilt täna nõuvate. Me tulime vastu, et me teeme teile eestlastele passid, viisad, ütleme, kanname teile viisad passi, et tõelus saab sellega kõik korda, aga te tulete grusiiniga ja nõuvate poole, ütleme siin mõne tunni jooksul passe ja viisasid. Siis me rääksime seal meie arstiga Peeter Nigoliga, kui tegemist oli kõige noorema meega, ta meil pesamuna ja selline olukord, et kuidagi teda siia ei saaks jätta. Noh, mainimata muidugi, et siin saad, see oli Moskvas aastaid elanud. Ta oleks kindlasti hakkama selle suurepärase venekeelse oskusega, eks ole. Aga mõne tunni möödudes olid passid näpus, viisad sees ja saime oma sõitu siis alustada rahuliku südamega Eestimaa poole.